Kemudian masalah konser yang terjadi di Aceh. Nyoe bék neupeusalah kamoe, lôn anggota MPU han kutem. Han kutem lôn. Dan meunyoe na ureuëng peusalah kamoe MPU, meuneuteupeue jih dengki hana iteumeung mat MPU, hana roh jih. Meunyoe roh jih dolang lagée lôn cit. Ngon hadih lôn jaweueb. Jeuet neudeungoe? Hai. Jeuet. Kana beu-o na. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, wa illam yastati' fa bilisanih, wa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Treb that lôn beuet. Lagée nyan mandum meurumpok hadih. Peue kitab Rasulullah tapi. Tanwirul Qulub, karangan Syekh Muhammad Amin Kurdi. Baru na tafsir jih. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih," ai umara. Barangkasoe kalon buet mungkar hendak dirobah dengan tangannya, tugas pemerintah. Nyan keuh bék galak that jak calon-calon droe. Pemerintah nyan mulai kepala dusun sampai Jokowi keudeh. Jadi, meunyoe tajak calon droe keu pemerintah, ka meutamah buet. Mungkar harus dirobah langsung dengan tangan. Maksud tangan nyan kekuasaan. Nyang na kekuasaan dalam pemerintah nanggroe tanyoe, gubernur, bupati, wali kota, presiden. Wa illam yastati', hana kekuatan karena hana kekuasaan bak jaroe geutanyoe, fa bilisani ai ulama. Posisi ulama peugah nyan mungkar, nyan hanjeuet. Meunyoe untuk kemungkaran-kemungkaran yang terjadi di lapangan di Aceh ka lheueh na tausiah dari MPU, tugas pemerintah untuk membasmikan. Meunyoe na ureuëng beurani dipeusalah kamoe dari MPU, nyan ureuëng hana muphom hadih. Wa illam yastati' fa bi qalbih wa huwa adhaful iman. Ngon jaroe han ék karena hana kekuasaan, ngon lidah pun han ék karena hana tatu'oh, maka até bék meurasa seunang dikala na maksiat. Ai awam. Keu geutanyoe ureuëng awam. Wa huwa adhaful iman. Iman nyang paleng laéh, tabenci keumungkaran deungon até. Nyan ngon hadih lôn jaweueb. Bèk neupiké eunteuk lôn hanjeuet lôn hadih. Karena lôn peugah-peugah dali tanyoe kon hadih ibarat kitab. Cuma karena jeuet ka lôn peugah keudroe nak meuyakinkan. Meunyoe lôn peugah ibarat kitab, hana gak yakin teuh. Tapi nyang meurumpok ai umara, ai ulama, ai awam, kitab ulôn. Tanwirul Qulub karangan Syekh Muhammad Amin Kurdi. Nyoe palai na rumpok nyan saat lôn jak sulok bak Abuya Jamal di ateueh Lueng Ie. Geujok lah kitab nyan, karena Abuya han geujeuet peurunoe lôn lé. Hai pimpinan tertinggi di Dayah Mudi, geujeuet peurunoe lom. Tapi lôn la hana teupeu, la Hunafi hana teupeu lôn. Geupeupolitik cit Abuya, geujok bloe kitab nyan geujok baca, han geupeugah habéh. Hinan lah lôn peulajari tata cara suluk dan tawajuh. Dan akhirnya lôn geuangkat jadi mursyid, pangkat nyang paleng tinggi dalam bidang suluk. Karena geuharap ramé peungikut, insya Allah ka lôn peubuet di Mudi na tabuka suluk tiep Ramadan, meunyoe Maulid dan buleuen haji hana, karena na kegiatan para santri. Nyan keuh masalah konser, konser, konsor, konser. Konser. Walaupun dalam nyan neubaca-baca ju mantong, peue nyang peugah neubaca cit, na neuteupeue keuadaan ureuëng bangai dum.